Edukasyon para sa magayon na futuro. Inian pigbubusol kan sangguniang kabataan kan Barangay Ula sa Lagunoy, Camarines Sur, asin sa naging tema kan aktibidad kan Domingo, Enero 1. Total na 120 piling benepisyaryo na nasa kolehiyo asin high school ang nataawanin asistensya. 67 digdi ang nakaresibirin pinansyal na ayuda asin school supplies, mantang 53 naman ang nakaresibi sa nanin school supplies. Sigon si SK Chairman kan Ulas, obheto kan aktibidad na makataong pag-alalay sa mga estudyante o rugna sa saindang pagklase. Bilang leader, mati niya subuot na kaipuan matawan kasimbagan ang problema sa edukasyon sa saindang lugar. Fresh grad po ako ng college ngayon and alam po yung hirap ng bawat mag-aaral dito sa amin. Na kung saan, isa sa pinaka-problema at hindi nabibigyan ng pansin yung education dito sa amin. Kaya po, yung nangyayari dito, yung mga bata dito sa amin, imbes na mag-aaral po, ginagawa nila, nagtatrabaho naman po sila. 3 taon na ang proyekto na pigpapondohan gamit ang 10% kan nakukuha ang honorarium kan mga miyembro kan sanggunian. Fulfilling po, kasi hindi lang po yung mga bata yung tutulungan nito Kasi pati rin yung mga magulang, na kung saan kahit 100 pesos kasi mabigot na rin sa bulso ng magulang. So, kaya yung pinagpapasalamat ng mga magulang dito is mayroong ganitong programa sa amin. Laom na sa nakan sangguniang kabataan council, nalugod taawanin balor asin importansya kan mga benepisyaryo ang saindang pigtatao, asin gamito ng gad sa pagklase, nasusi sa magayon asin maray na futuro. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.